Zehra el salla. Aferin. Tuttun mu? Hayır, kalkmadım. Güzel miydi? Nazlı sen binecek mi? Hayır. Üstünde bir tas koyabilirsin. Ağaçtan kok. Neyle dondurma yiyeceksiniz? Ben çikolatalı. Hadi gel bakalım. Orada dondurma var mı? Var. Yok mu? Aa, dondurma yokmuş. Onlardan almak istiyor. İyi, al o zaman. Nazlı sen de al. Tamam mı? Hadi. Zehra. Camdan. Hayır, oturma sakın. Oturma. Zehra. Kızım. Anne yengeciğim. Anne. Baba. Ama terliğin yüzer gider yanına yer. Anne bak. Zehra, burası neresi kızım? Anne bak. Buraya gel. Yani balık yakaladım. Aynen balık. Ben 7 tane balık yakaladım. 7'sini de kaçırdınız ya. Buraya gel, buraya gel. Bir dakika 7'sini de biz kaçamadık. Kulübeyi... Oraları derin. Bilmem gel. Ayaklarına taş batar bak. Ama oyuncuyla bak. Gören yılanı falan olur. Oo, burası iyi. Çok güzel. Ben de oraya gittim. Yok yok, burası iyi. Vallahi burası iyi. Islat da yine. Sokma. Sokma sakın. Sakın sakın tamam. Taşı bırak teyzem. Ayağa gider. Al baba. Ayşe git. Bak Zehra. Zehra bak. Ya yapmayın öyle, ıslatmayın. Abini ıslat Zehra, abini. Abini ıslat. Ne yapıyor? Beni ıslatma. Ama her yerini sen ıslattın kızım ya. Baksana, Allah. Yapma. Yapma lan, ıslattın beni. Yapma. Yapmayın. Nazlı yapma. Yapma Nazlı. Burası küçük havuz. Küçük havuz. Emine. Yapma Nazlı. Emine ıslattı beni bu kız.
Hayır. Lan Mustafa telefonun masadaydı ha. Yemin ediyorum masadaydı. Bir ara bakalım. Zehra. Video çekiyorum ama.